Laithangnai tal 4 ni swkang khoroksa bukhuk buini dophani borok bai romphrejakmani kwdwkma tal lai thangkha, phiyaba mungsa majra ri manyakho samung sitra tangnai eba romphrenairokno. Mungia kami amchaini bukhuk Basana Debbarmani birmani jora thangwi bwchakha bini ganao Subrai Sualung Motha. Birmano klaijak bukhukno salbrumno amchaini BJP ni adongrok case rosawi nadi hinwi nogo phai tekto riwi tongjago. Phiyaba paithago Mungia kami thanao khoroktamni sako koksil chajakha bukhuk Basana Debbarma sak hamya sak baithang phai manya phano bini birmani kokno thanao koksil chaphaikha Subrai Sualung Mothani GS Advocate Prabhat Debbarma. Mothani bwkhaktwi sajakha, laithangnai sal kisa swkang Panbari amchaio khoroksa Tiprajwk bwrwi thuruk bosongni samung sitra tangnairok bai romphrejakmani patimungnobo Mothani bwkhaktwi kaham khe cherwi nainai hinwi sakha. Actually, chwng phaima hwnkhe thanai 1 tarik January o je Purbo Chakmaghat o tongnai Basana, bukhuk Basana Debbarmani proti je ekta bolatkar khainani je opochesta, abono twi thana o already case wngjak. Case wngmani poriprekhite duijon asami, duijon je obhiyukto byakti, Vicky Debnath bai Bibek Sarkar. Eke case ni poriprekhite ain prosason, police prosason ekjono greptar khainani sokkhom kha. Baki je asami Bibek Sarkar, bo tabuk phano greptar wngya kho. Aka greptar wngya phano bini attiyo porijon tai BJP ni sohokormi rok, jemon nini Sukhen Debnath, Abu Mia, eke je Bibek Sarkar ni bini bwta Biswajit Sarkar songrok, bongni nogo thangwi humki jumki riwo tako. Case withdrawal khaidi. Sabo nogo thangwi sir? Basana Debbarmani nogo thangwi humki rok rilaio. Case withdrawal khaidi. Withdrawal khaya khai norok tongmani ya, nong jibon nosto wngnai, ei wngnai, apni hai kotoklam humki jumki apni khai riwi. Dirgo 2-3 mas dhore apni wngkha ta. Hwnkhe idaningo Basana bo sorini saririk belai kheno bini bo chaya, poribar dik diye belai kheno gobo gorib, hwnkhe sorir bo khub osusto bo wngkha. A jora borok teibo chap khai sristi khaikha. Gari bondo pathokha, mondol committee hoite pathokbo. Je Basanani boktobbo ta. Mas ma phainai, mimangsa ma khainai. Phaiya khe osubida wngnai tongna nangnai amtwi rok tako. Aboni bagwi chwng tini oro teisa sei humki domki tai abo hai je bongni ekta jibon je ekta songkot obostha, je kunu somoino bong jibon ekta begat goti mano. Aboni bagwi chwng ainno dorostho, ainni thani chwng darostho wngna bagwi bini wngwi bo to osusto phaimaliya, chwng bini wngwi phailaijakha ta chwng Subrai Sualungni society ni wngwi chwng bono chubachu wngna rina bagwi phailaijakmani ta. Tini chwng oro FIR khaikha. Sir, obo haino je kwrwngjak yakheba, thik tini lai thangnai miya hor sanja jorao Teliamura PS bai khopjak khorok bwrwi je thuruk dophani bororok, kaisa Tiprajwk Panbari yakheba Maharanipur amchaini je obo haino gothona wngjak kwbangma, social media rogo viral wngkha. Abono twi norokni society hoite norok tamo sanai sir? Actually, Bharatborsho ekta gonotontro, sadhin gonotontro ekta rastro. Biswo manob jatini rokha, tai aro narirokni specially rokhani bagwi tini Biswo Rastro Songho, somogro biswobasi tini sukchak. A jaga Bharatborsho bo kaisa bo siddhantoni members, nari suroksha ain. Tai je tini Delhi ni je tini Nirbhaya ni thwimani hoite bwrwirokni belai kheno ain 2013 ni hoite kwrak khe ain swnamjakha. Tini sara Tripura ebong Bharatborsho o bibhinno rajyo o tini nari ni odhikar twi sai tonglaio. Tini o jaga protiniyoto je ekta nari ni proti je soson, bonchito, bini ekta bolotkar ni opopresta, abo belai kheno dukhojonok ghotna. Hingkhe jodio ang khnakha sarik dige hai phano chwng abono borok rohorkha, pathokha, khobor khobor nai tongo. Case wngkha hinwi chwng khnabo, chini borok rok society ni wngwi aro thangwi sogwikha, borok bai kok lam sai tonglaio. Hingkhe agami dino chwng dusino sei nyajyo bichar manna wngthung je victim, tai dusino jeta exemplary punishment rinani bagwi chwng chaithoknai, maya sak chwng abo yakarya, aboni chini protishrutiboddo. Sir, o je bukhuk kaisa Tiprajwk Jyotsna Debbarma, je miya o je gothona wngmani, aboni twi norok ni borok thangjak mani, bobo hai asas rok ribokha, bono yakheba bobo hai bini khukni kokrok Kokdukni bisingtwi rok norok kwkrwng laikha, norokni borok thangnairok bai bo hai na nong borok thaida sokpaikha borok? Chini borok bai chwng to telephone di contact wngmani bo chwng saimankha. Sarikni 8ta nagad, 8ta somoyo je obhijukto Jyotsna Debbarmani je birudde je bono bolotkar khainai bini je obhijukto bektirokni poribarrok thangwi ekdol borokno ekta thangwi local party to tong sabo saimaya, kintu thangwi borok ei je Teliamurani theke Chakmaghat theke eto kwbang bisingo Tiprasa area o niche kunu Tiprasani sohojogita tong saimaya tongnani ekta asongkha thangwi ekdol thangwi borokno ekta jaborok siborok norok mas mangnai rang riwanai ei riwanai prolobon phunuk tongmani khobor. Kisu songkhok ekta somajni niropokho bekti borgo kubuini poriponthi borok abono torko bitorko wngmani khobor. Hwnkhe bwrwini boktobbo khe bo niyai bichar maya sak bo yakarya. Hwnkhe bini logi chwngbo tongo. Abo hai ta.